Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi minasy syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana warzuqna 'ilman walhamdulillahi ala kulli hal. Amin ya rabbal alamin. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, insyaallah kita akan teruskan siri kajian kita Suratul Furqan. Dan minggu lepas kita telah bincangkan sama ayat yang ke-43. Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, ara'aita man ittakhadha ilahahu hawah afa anta takunu 'alaihi wakila. Daripada sebagian tafsir ayat ini yang telah kita pelajari, kesimpulan penting daripada ayat ini ialah bahawa Allah mencela sekaligus memberitahu tentang betapa dahsyatnya madarat, keburukan akibat menuruti kehendak hawa nafsu. Walaupun tentunya telah kita pelajari sama, hawa nafsu itu sendiri bukanlah sesuatu yang tercela. Mengikuti hawa nafsu boleh jadi tercela, madmum, dan boleh jadi terpuji, mahmud. Bergantung sama ada ittiba'ul hawa, mengikuti hawa nafsu itu pada perkara yang selari dengan syarak atau sebaliknya. Marah itu ikut hawa nafsu. Orang yang tak punya hawa nafsu pasti tak boleh marah, tak mampu nak marah. So marah itu ikut hawa nafsu. Tapi adakah semua jenis marah itu tercela? Juga tidak. Marah boleh jadi terpuji, bahkan dapat pahala. Orang mukmin karena cintanya kepada Allah, cintanya pada agama Allah, sehingga mereka ikhlas mengorbankan jiwa raganya untuk memerangi mereka yang memusuhi Allah hingga mati.
Itu awalnya yakni kerana sifat marahnya. Marah melihat agama Allah dihina. Marah kepada orang yang memusuhi Allah, lalu diperangi dan mereka terbunuh, masuk surga dia. Itu ikut hawa nafsu juga. Tapi ada juga mengikuti hawa nafsu yang tercela dan masuk neraka. Marah punya pasal, ya hanya kerana kereta belakang Honda keluar, lalu kawan itu dibantainya dengan steering lock, mati. Jadi saya ulangi, mengikuti hawa nafsu tidak semestinya buruk, ada kalanya terpuji. Hanya dalam penggunaan sehari-hari dalam bahasa kita ini, bila ikut hawa nafsu biasanya berkonotasi negatif, tapi tidak menurut Al-Quran. Tidak menurut Al-Quran. Dan mengikuti hawa nafsu ini bermacam-macam. Kalau kita lihat di dalam Al-Quran. Baik, saya sebelum menjelaskan kesan daripada mengikuti hawa nafsu ini bermacam-macam hukumnya, tapi saya ingin mengajak jemaah sekalian untuk sementara melihat ayat-ayat yang menceritakan tentang ittiba'ul hawa, mengikuti hawa nafsu. Nanti kan bermacam-macam. Lihat umpamanya ayat yang sedang kita pelajari ini, Al-Furqan ayat 43 ini. Ini cerita apa nih? Cerita siapa nih? Orang yang mengikuti hawa nafsu dalam bab apa nih? Surah Al-Furqan 43 ini. Lebih tepatnya ginilah, ikuti hawa nafsu yang positif atau yang negatif nih? Negatif. Mengikuti hawa nafsu tentang apa nih? Berkaitan dengan ya, mengikuti hawa nafsu, tengah hawa nafsu. Ikut hawa nafsu, apa yang diikuti oleh nafsu di sini? 43. Ikut hawa nafsu bab makan ke, bab tidur ke, gitu maksud saya. Ya. Bab jahil. Bukan, ini mengikuti bab makan. Oh, dia ikut hawa nafsu bab makan. Bukan bab makan. Bab tidur? Bukan. Bab kenduri? Bukan. Kalau itu bab apa? Kepercayaan, keyakinan pada Allah, itu yang saya maksudkan. Mengikuti dalam hal keyakinan, kepercayaan kepada Tuhan yang disembah. Betul? Dia tidak ikut apa kata Nabi, tapi ikut apa kata nafsunya. Rasa-rasa nak sembah patung leh. Rasa-rasa patung ni dah jemu, membosankan, belilah yang baru. Kalau tempoh hari suka sembah patung buaya, dah bosan, tukarlah sembah patung anak buaya yang lebih muda sikit. Ini kan mengikuti hawa nafsu dalam bab berakidah. Sesat kan? Sesat. Kemudian dalam ayat yang lain umpamanya, ayat yang serupa dengan ayat ini, jemaah sekalian, kutkan saja surah Al-Jathiyah ayat 23. Al-Jathiyah ayat 23. Itu pun ceritanya sama dengan ayat ini. Mengikuti hawa nafsu dalam bab akidah. Dalam bab akidah. Kemudian contoh yang lain katalah mengikuti hawa nafsu dalam surah Shad ayat 26. Coba lihat. Surah Shad ayat 26. Mari kita pelajari perlahan-lahan lah. Tak payah laju-laju. Ya, perlahan-lahan supaya jamaah dapat memahami. Surah Shad ayat 26. Coba lihat.
Tengok ayatnya dahulu. Karena saya nak tanya, itu mengikuti hawa nafsu dalam bab apa? Saya nak tanya itu. Shot 26. Ya, surah Shot lah maknanya. Surat yang paling pendek namanya Shot. Pendek ah. Ayatnya berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya Dawud, wahai Daud, kata Allah. Allah berfirman kepada Nabiullah Daud alaihissalam, Inna sunya kami ja'alnaka, kami telah jadikan engkau wahai Daud khalifatan fil ardi, khalifah di bumi. Kami jadikan kamu wahai Daud khalifah, penggantiku di bumi. Lakukan apa yang aku suruh kamu lakukan. Nah, salah satu daripada tugas Nabi Daud sebagai khalifah di muka bumi, fahkum bainan nasi bil haqq. Apa dia? Fahkum, maka berilah hukuman, keputusan bila ada masalah, pertelingkahan, perselisihan, perbalahan, kes di antara umatmu, maka berilah keputusan antara, hukumlah antara manusia, bukan antara orang mukmin. Tak kiralah mukmin dengan mukmin ke, mukmin dengan non mukmin ke, bainan nas bil haqqi. Apa tu? Dengan kebenaran. Keputusanmu hendaklah adil, dan keputusan yang adil dalam persidangan mahkamah, yakni keputusan yang berpihak kepada kebenaran, bukan berpihak pada puak. Mentang-mentang yang tertuduh yakni anak kesayangannya lalu dilepaskan banyak, itu tidak hak. Ya, putuskan keputusan adalah bil haq. Wala tattabi'il hawa, dan jangan engkau mengikuti hawa nafsu. Fayudillaka an sabilillah, maka jika kamu mengikuti hawa nafsu, ia akan menyesatkan engkau atau menjadikan engkau sesat dari jalan Allah. Baik, Allah ingatkan Nabi Daud, jangan engkau mengikuti hawa nafsu. Pertanyaannya, larangan Allah pada Nabi Daud jangan mengikuti hawa nafsu ni dalam hal apa ni? Dalam ayat ni? Dalam bab apa ini? Macam itulah bahasa yang agak patut si dengar le. Dalam menegakkan keadilan, jangan ikut hawa nafsu. Salah satu contoh mengikut hawa nafsu dalam menegakkan keadilan yakni memberi keputusan yang tidak berpihak pada yang benar, tapi berpihak pada puak, pada kawan, mana-mana yang menguntungkan diri sendiri, berpihak pada kepentingan diri sendiri, kepentingan kelompok, tidak berpihak kepada yang benar. Hatta disebut sih ya, bainan nas, mana antara manusia. Tak kiralah yang dituduh ini musuhnya ke, orang yang dia suka ke tak suka ke, jika ia benar, ya diputuskan kebenarannya. Jadi dalam masalah menegakkan keadilan mesti mengikut, berpihak pada kebenaran. Makna tidak boleh ikut sini. Lagi satu, katalah lihat di dalam surah An-Nisa. Contohnya, katalah dalam surah An-Nisa ayat yang ke-135. Ya, 3 ayat cukuplah nanti contohnya. Kalau banyak-banyak nanti 30 juzuk kena buka semuanya. Surah An-Nisa 135.
Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang beriman, kunu, jadilah kamu qawwamina bil qist, orang-orang yang menegakkan keadilan. Syuhada, jadilah kamu saksi-saksi yang adil lillah, kerana Allah. Ada dua perintah. Perintah pertama, wahai orang beriman, apabila kamu dijadikan saksi, jadilah saksi-saksi yang adil. Berilah keterangan, maklumat sesuai dengan apa yang kamu ketahui, adil. Atau jika kamu hendak menegakkan dan jadilah kamu orang-orang yang menegakkan keadilan. Kedua, walau ala anfusikum, apa maksudnya? Walaupun ke atas diri kamu, awil walidain, atau ke atas kedua ibu bapa kamu, wal aqrabin, dan apa maksudnya ini? Tegakkan keadilan walaupun terhadap kedua ibu bapa. Maknanya apa tu? Maknanya, katalah kita jadi hakim, katakanlah, kan? Dan yang tertuduh di depan kita ini orang tua kita. Semua saksi, semua maklumat, semua bukti menunjukkan orang tua kita bersalah karena mencuri gelang jirannya. Memang 100% apa ini? Jadi jangan hanya kerana dia adalah orang tua kita yang pernah melahirkan kita sebagai hakim, lalu kita lepaskan. Allah kata jangan, tak boleh. Bila kamu lepaskan dia hanya orang tua kamu, mana kamu lebih suka, lebih cinta orang tuamu daripada cinta aku. Dalam hal ini orang mesti bertanggungjawab pada Allah. Bukan Nabi Ibrahim disuruh oleh Allah sembelih anaknya pun nak disembelih. Itulah maksud walau ala anfusikum. Maksudnya apa tu? Berlaku adil walaupun atas diri sendiri. Nah, inilah ayat yang sebenarnya hingga hari ini belum dapat dirasakan dengan jayanya. Kita mencuri dan kita tahu, ya kita mesti tahulah sebab kita yang buat. Ditangkap dia boleh, lalu didakwa. Bila ditanya, awak dikarenakan tuduhan bab sekian pasal sekian, adakah awak mengaku bersalah dengan tuduhan ini yang kepada awak bahawa awak mencuri ini? Ya Tuhan, saya mencuri. Sudah, cakap itu aja. Jangan saya nafikan. Saya minta apa biasanya? Saya minta dibicarakan. Ya kan membuang masa. Kalau ikut Al-Quran, anda mencuri dan anda tahu mencuri, sudah mengakui mencuri. Akhirnya persidangan tak payah berlaku lah. Rehat sikitlah tuan-tuan hakim. Ya, tak payahlah bayar itu, bayar ini. Masalahnya orang buat salah tak pernah mengaku. Kalau ikut Al-Quran, anda buat salah, mengaku salah. Situ pada zaman Nabi ini masanya tidak dihabiskan untuk bertekak di mahkamah, karena semua mengaku. Ya, jemaah sekalian, ada sahabat Nabi berzina, tak ada siapa pun yang mengetahui ia berzina kecuali dia dan pasangannya dan tentunya Allah. Jika senyap saya tak ada siapa yang tahu. Tapi sahabat ini iman sangat kuat. Sungguh pun semua manusia tak ada yang orang tahu, tapi Allah tahu, dan dia pasti akan dipertanggungjawabkan Allah di akhirat. Dia ternampaklah bayangan Allah, tergambar baik apa dalam fikirannya, siksa Allah yang dahsyat. Datang jumpa Nabi, minta dilaksanakan hukuman. Mula-mula Nabi tak layan, sebab Nabi kata, macam mana orang datang minta dirajam ni, pelik sungguh ni. Hukumannya rajam karena dia sudah berkeluarga. Nabi tak layan. Bahkan Nabi tanya pada sahabat yang lain, Abihi junun, kawan kita ni macam inilah. Apa maksudnya? Kawan kita ni sewel, dia minta dirajam, dia kata berzina. Oh tidak ya Rasul, dia waras, dia sihat.
barulah karena dia mengaku dengan demi Allah dia telah melakukan berzina dan minta di rajam. Ya Nabi itu saksikan. Jadi pernah ada sahabat dirajam tanpa melalui proses mahkamah sebab dia dah mengaku. Dan inilah baca ayat inilah. Coba kalau semua orang bersalah mengaku. Saya ingat mahkamah hakim pencen je sekalian. Law firm mungkin alah tak ada kerja lah, tak ada semua mengaku. Hebat tak hebat Islam. Jadi Allah jangankan untuk kerabat, untuk orang tua, walau ala anfusikum kunu qawwamina bil qist. Tegakkan keadilan. Jadilah saksi yang adil kerana Allah. Iyakun waniyan, jika orang yang kamu nak bagi keterangan itu orang yang kaya, katalah yang tentu orang yang kaya, berjawatan tinggi, kita pula menjadi saksi. Kalau kita cakap yang benar, wang yang berpengaruh ini akan masuk penjara umpamanya. Tapi karena kita tak nak dia masuk penjara karena dia orang besar, orang kaya yang banyak bantu kita, terpaksalah kita bercakap bohong umpamanya. Allah ingatkan, in yakun ghaniyan, jika yang tentu orang yang kaya, yang terpandang, au fakiron, atau dia orang fakir. Ini orang miskin ni, kalau saya cakap benar, saya tahu dia salah. Kalau saya cakap benar, dia masuk penjara. Kasihan dia miskin. Kalau saya cakap bohong, dia lepas. Pilih yang mana? Kalau ikut ayat ini, dia pilih yang mana? Suruh cakap benar dan orang itu masuk penjara, walaupun orang besar atau orang kecil, atau cakap bohong agar orang itu terlepas. Allah kata fallahu aula bihima. Allah itu lebih utama dari keduanya. Jadi tak timbul awak ni tak ada hati perut ke? Pasal keterangan awak yang jujur itulah kawan kita tu masuk penjara. Dahlah dia miskin, masuk penjara pula. Coba kalau awak berani cakap bohong aja, lepas dia. Itu miskin tu. Allah dah ingatkan. Sama ada ghani ke, fakir ke, orang yang diadili tadi, kita sebagai saksi mesti bercakap benar kerana Allah. Kerana Allah lebih utama daripada orang tadi. Kemudian apa Allah ingatkan? Fala tattabi'ul hawa anta dilu. Maka jangan kamu mengikuti hawa nafsu anta dilu untuk kamu berlaku adil. Jadi di sini Allah ingatkan jangan ikut hawa nafsu. Dalam bab apa agaknya? Sama dengan tadi. Dalam menegakkan keadilan. Keadilan mesti tertegak dan tidak boleh tidak tertegak hanya karena seseorang mengikuti hawa nafsunya. Hawa nafsunya. Dan banyak lagi. Secara ringkasnya jemaah sekalian, secara ringkasnya bahwa mengikuti hawa nafsu itu bermacam-macam bentuknya, maka kesimpulannya ittiba'ul hawa laisa ma'la manzilatin wahidah. Mengikuti hawa nafsu tidaklah hanya pada satu perkara atau tingkatan, satu tingkatan. Faminhu, sebagainya mengikuti hawa nafsu yang boleh mengakibatkan kekufuran, mengikuti hawa nafsu yang boleh menyebabkan melakukan dosa besar, mengikuti hawa nafsu boleh jadi mengakibatkan dapat dosa kecil. Jadi tingkatan mengikuti hawa nafsu ini kesan dia berbeza-beza. Ada jenis bila kita ikut hawa nafsu, kita telah jatuh kafir. Ada kalanya dengan sebab kita mengikuti hawa nafsu, kita telah melakukan dosa besar. Ada kalanya kita mengikuti hawa nafsu, kita melakukan dosa kecil. Artinya tidak semua perbuatan mengikuti hawa nafsu ini yang negatif ya. Yang negatif
berdosa besar. Ada yang paling besar jadi kafir, ada yang bawah sikit melakukan dosa besar, ada yang bawah melakukan dosa baik. Berdasarkan ayat yang kita baca sebagian, baru 3, sebenarnya sangat banyak. Terus saja sekarang saya simpulkan dan tolong jamaah jawab. Ittiba'u hawa hatta qadahu ila takdzibir rasul aw istihza'i aw istiradi anhu, mengikuti hawa nafsu hingga menyebabkan seorang itu mendustakan Rasul, hingga menyebabkan orang itu menghina Rasulullah, hingga menyebabkan orang itu berpaling daripada ajaran Rasul. Itu termasuk mana? Kafir, dosa besar, dosa kecil. Pasal ikut hawa nafsu lah hingga ia mendustakan Rasul. Jadi kafir. Dengan sebab mengikuti hawa nafsu lah ia menafikan kefarduan salat fardu umpamanya. Salat 5 waktu fardu. Ikut hawa nafsu punya pasal, ia berpendapat solat fardu tidak lagi fardu, tapi hanya sifatnya sukarela lah. Kalau you nak solat, ya solatlah masing-masing lah. Tapi bagi saya tak solat pun tak apa, tak bukan solat. Hari ni awak puasa Ramadan? Ya, puasa sebab Ramadan. Menurut awak apa? Ya, Ramadan tu perintah agama. Bagi awak, bagi saya puasa ni bagus. Tapi saya fikir bersifat sukarela lah. Sukarela. Bagi saya sebenarnya tidak perlu untuk puasa walaupun Ramadan. Sebab saya pun dia punya berat badan pun sudah ideal, jadi tak perlulah. Ada ke situ pula. Bila sudah menafikan kewajipan solat 5 waktu, sebab ikut hawa nafsu, sudah berani menafikan kefarduan puasa umpamanya, jatuh apa ni hukumnya orang ni? Kafir. Hati-hati itu. Sudah kafir. Yang ayat tadi jelaslah, sebab ikut hawa nafsu sehingga ia bertuhankan patung. Sebab ikut hawa nafsu, ia pertuhankan batu putih. Batu putih sudah nampak blur, tukar batu. Bacalah. Itu apa? Jatuh apa tu? Wah, itu kafir yang kafir lah. Kafir musyrik yang paling tinggi dia tu. Ya, paling tinggi sekali tu. Ikut hawa nafsu punya pasal, karena sangat suka. Ingat ya, apa makna hawa tempoh hari? Tak takut lupa nanti. Saya sebut hawa nanti lupa pula. Apa makna hawa tempoh hari yang kita telah pelajari? Masih ingat perbezaan hawa itu apa pengertian dia? Hawa. Yang kita terjemahkan hawa itulah. Ya. Kecenderungan apa? Kecenderungan hati terhadap sesuatu yang dia suka. Malul qalbi ila ma tuhibbu, pandai ayat dia. Hati kita cenderung pada benda ini karena suka. Suka ini. Itulah nafsu. Itulah nafsu. Hawa maksudnya. Itulah hawa. Dan hawa itu datangnya daripada nafsun. Daripada nafsun, ya. Baik, karena dia sangat suka benda ini. Suka sungguh. Karena suka itu namanya hawa kan? Karena suka sungguh. Karena baginya, tak ada benda ini, tak boleh hidup lah. Sehingga benda yang disuka itu walaupun ia haram, dianggap halal. Karena kalau dia menganggapnya sebagai haram, ya pasti takutlah. Dia suka arak. Kalaulah dia mengharamkan arak, pasti setiap kali minum arak rasa
berdosa kan? Macam mana supaya tidak rasa berdosa? Sedangkan dia suka, mesti minum. Akhirnya dia menganggapnya halal. Sekarang bertanya, menghalalkan benda yang Allah haramkan karena ikut hawa nafsu, jatuh apa tu? Dosa apa tu? Tadi kafir. Kalau kafir itu maknanya dah bukan Islam lah kan? Kemudian dosa besar, kemudian dosa kecil. Sekarang, apa hukum seseorang karena ikut hawa nafsu, karena sangat suka benda itu? Ya, kalau saya anggap itu haram, rasa bersalah kalau minum. Agar tidak merasa bersalah bila minum, maka dia halalkan. Dia diyakini ia halal. Jadi menghalalkan benda yang Allah haramkan, jatuh apa? Jatuh murtad, kafir. Macam mana boleh dosa besar? Tadi apa? Menafikan kefarduan salat fardu, hukumnya apa? Tadi kafir. Kan salat fardu wajib. Sekarang menghalalkan benda yang Allah haramkan, sama lah, batal sahadah ya mas sekalian, batal sahadah. Sekarang tahu ini solat hukumnya wajib, tapi dia tak buat, ikut hawa nafsu. Tak buat bukan kerana ia menganggap solat itu tak wajib kan? Dia tak buat kerana ya malas lah. Tahu ini arak, ini judi haram kan? Dan dia tidak menghalalkan arak atau judi tadi, tapi dia buat, dia minum, dia buat. Tahu itu haram tapi dia buat. Jatuh mana ni? Apa nafsu punya pasal ni? Pasal kawan cucu-cucu, tadi tapi itu haram, tak apalah, haram pun haram lah. Jatuh mana tu? Dosa besar. Bawa sikit. Minum arak dan meyakini arak itu halal, hukumnya kafir, keluar daripada Islam, murtad. Minum arak, orang mukmin syaratnya ya, dan masih meyakini bahwa arak itu haram, bila minum maknanya masih ada rasa berdosa, itu jatuh dosa besar. Jadi kafir atau tidak, tengok ada A tak solat, B tak solat, hukumnya beza. A yang tak solat 5 waktu boleh jadi ia kafir jika ia menafikan kewajiban solat tadi. Itu yang tahu yang punya diri lah. Tapi bila dia tak solat karena malasnya dan masih mengakui kewajiban solat, jatuh dosa besar. Ada faham? Menutup aurat lelaki atau perempuan mukmin, hukumnya halal atau makruh? Menutup aurat bagi mukmin dan mukminah, hukumnya apa namanya? Sunat atau makruh? Ya, menutup aurat wajib. Siapa kata makruh? Saya suruh pilih, saya tak kata. Saya tak kata. Ini petai dan ini peria. Anda nak pilih mana? Saya nak pilih durian. Boleh, saya tak pandai itu. Hukumnya wajib. Ya, menutup aurat hukumnya wajib. Itu disepakati. Walaupun mereka ulama mungkin berbeza pendapat dari segi batasan-batasan, tak apa, kita ambil yang disepakati. Tiba-tiba ada mukminah atau mukmin tidak menutup aurat, dan tak menutup aurat kerana ia meyakini bahawa menutup aurat itu tidak wajib. Apa hukumnya? Batal syahadah. Hati-hati. Ia tidak menutup aurat, lalu tanya, kenapa awak tak menutup? Macam apa tu? Pakaian macam tu.
Wahab banyak jual apa ni, jualan murah baju tu. Kenapa tak beli? Dan dia tidak menutup aurat karena ia meyakini menutup aurat itu tidak wajib, sudah menafikan kewajibannya. Maka orang ini jatuh batal syahadah. Tapi jika tidak menutup aurat, dedah aurat dan masih meyakini kewajiban menutup aurat, masih yakin dan dia merasa bersalah sebenarnya, masih merasa dosa kerana tak menutup aurat, maka dia jatuh dosa kecil ke besar? Besar. Hati-hati. Hati-hati. Rashwah apa hukumnya? Sunnah muakkadah atau fardu kifayah? Rasuah bahasa Melayu, rishwah bahasa Arab. Haram kan? Haram. Terima rasuah, B pun minta rasuah. Hukumnya boleh jadi tidak sama. Jika A yang menerima rasuah katakanlah kerana ia sudah menghalalkan rasuah, jadi dia tak lagi menganggap rasuah itu haram, tapi dia halal. Apalagi dia tak kata rasuah, I tak terima rasuah, I terima dia sedekah umpamanya. Menghalalkan benda itu katalah rasuah, lalu dia menerimanya kerana menghalalkannya. Apa hukumnya? Menghalalkan benda yang haram, batal syahadah. Senang, batal syahadah kafir. B terima rasuah, tapi awak tahu tu rasuah B? Tahu hukumnya? Tahu. Apa hukumnya? Haram. Dan awak terima, awak merasa bersalah, saya bersalah dan saya merasa berdosa. Apa hukum B? Dosa besar. Tu ingat apa yang dalam hati ini. Faham ya? Ini karena kedua-duanya pasti mengikuti hawa nafsu. Hawa nafsu yang negatif ni ya, yang madmum ya, yang madmum. Hati-hati. Jadi maknanya jangan pukul rata lah. Oh, orang tu tak solat, kafir. Belum tentu. Tengoklah. Boleh jadi kafir, boleh jadi dosa besar. Yang pasti tidak solat, taklah ada yang menghukum sunnah muakkadah, tak adalah. Atau fardu kifayah. Tinggal solat fardu kifayah. Jadi sekarang dalam satu rumah mesti ada seorang yang tinggal solat. Tak mungkin lah. Tak mungkin macam tu. Baik, sekarang yang lebih situ umum. Ini tidak berlaku pada seorang, tapi hampir semua orang. Semua orang. Tapi bukan semua orang mukmin Malaysia ni, mukmin Kamboja banyak. Orang Islam Kamboja banyak. Mengumpat. Apa hukum mengumpat? Berdosa? Berdosa besar. Mengumpat dosa besar. A mengumpat, B mengumpat. Ditanya, kenapa kamu mengumpat? Apa dah, biasa dah. Zaman sekarang mengumpat. Kalau tak mengumpat, hidup tak sah. Tak cukup syarat. Hidup tak cukup syarat. Zaman sekarang kalau tak mengumpat, apalagi sekarang banyak alat untuk mengumpat. Senang. Tak ada masalah. Dah biasa dah. Maknanya sudah tidak lagi menganggap mengumpat itu haram. Apa hukumnya? Kafir tu jemaah sekalian. Hati-hati. Kaidahnya mudah. Menghalalkan apa yang Allah haramkan. Itu kafir itu. B mengumpat. B, kamu kan, iyalah, kamu tahu muka itu haram. Tahu haram. Dalilnya pun saya tahu. Ayatnya saya tahu. Surah apa, ayat berapa saya tahu. Hafal lagi. Hadis pun saya tahu. Kenapa mengumpat? Tahulah, ya mungkin ini kelemahan saya lah. Kelemahan saya sering sekali terbawa-bawa nafsu. Jadi merasa belum mampu mengawal hawa nafsunya. Jadi walaupun itu mengumpat, masih meyakini haramnya, keharamannya, maka B tadi jatuh dosa besar. So faham dia ya? Di situ dia punya apa namanya ini, kategori dia. Kategori dia. Baik, jamaah sekalian, katakanlah jamaah
puasa setiap 1 Januari. Dan niatnya yakni puasa sempena 1 Januari. Setiap 1 Januari. Jadi niatnya puasa sempena 1 Januari. Lainlah kalau 1 Januari itu katalah jatuh hari Isnin, puasanya niatnya sempena hari Isnin, tak apa. Niat puasanya walaupun kerana Allah, yakni sempena 1 Januari. Sehingga tiap tahun pasti itu. Baik. Pertanyaannya, boleh tak kita berpuasa dan niat kita sempena 1 Januari? Boleh tak boleh? Puasa ni. Puasa bukan mencuri, bukan mengumpat. Sempena 1 Januari. Boleh tak? Kenapa tak boleh? Niatnya kena Allah. Aku nawaitu sahaja aku nak berpuasa sempena 1 Januari kerana Allah. Katalah niatnya bila diucapkan macam tu. Boleh tak boleh? Mana setiap tahun 1 Januari niatnya kerana Allah dan ingin mendapatkan pahala pada Allah. Boleh tak boleh? Apa pasal tak boleh? Ya. Ia tidak disuruh oleh agama. Puasa ini ibadah. Bila kita lakukan ibadah, mesti ada suruhan dari agama, tidak menyuruh kita. Sebab itu agama kita tidak boleh buat reka-reka. Tak boleh. Mereka-reka kan tidak boleh. Jadi tak boleh hanya bermodalkan, tapi saya niatnya kerana Allah. Lagi pula ini puasa. Takkan tak boleh. Tak bolehnya kerana kita sudah menisbahkan puasa yang ibadah ini sempena 1, dan itu tidak ada perintah. Lainlah kalau 1 Januari jatuh hari Isnin atau hari Khamis dan niat kita bukan sempena 1 Januari tapi sempena hari Isninnya atau hari, itu boleh, itu ada perintah. Jadi kalau orang berpuasa niatnya sempena 1 Januari walaupun kerana Allah, tadi jawabannya boleh tak boleh? Tak boleh. Kalau tak boleh dapat pahala ataupun dapat pahala atau dosa atau apa? Baik, daripada tingkatan itu tadi, masuk yang mana orang ini agaknya dia masuk kafir ke, jadi melakukan dosa besar ke, atau dari apa ke orang seperti ini? Jalan masuk yang mana gamaknya? dia niatnya kerana Allah. Puasa lagi. Lah ya itu tadilah, itu yang saya katakan. Itu sudah jelas, itu tak boleh kan jawapannya. Baik, tak bolehnya, kalau tak boleh maknanya dia masuk kategori mana dari 3 tadi? Itu yang saya tanyakan tadi. Betul. Adakah ia boleh menyatakan orang itu jadi kafir? Tidak. Atau mungkin bawah sikit, nombor 1 dah tolak, nombor 1 mungkin biarkan dia dosa besar. Kalau sebenarnya saya bukan dosa besar, kerana ini ada pembagian. Orang ini dipanggil mubtadi'. Mubtadi' itu pengamal bid'ah. Bila pengamal bid'ah, jadi bergantung tingkat bid'ahnya. Bila bid'ah yang besar, dosa besar. Begitulah. Kan? Jadi yang kecil. Jadi gelarannya orang ini panggil mubtadi'. Dan mubtadi' maknanya pengamal bid'ah ini ghairu mukaffirah. Tidak menyebabkan dia jadi kafir. Tapi dilarang atau tidak? Tetap saja dilarang. Tetap saja dilarang. Ada faham? Hari Rabu terakhir bulan Safar. Bukan hanya bulan Safar aja. Menurut sejarah mesti hari Rabu terakhir. Dipercaya itu hari turunnya bala, bencana kan. Bulan Safar. Orang dahulu percaya.
Tapi juga bukan khas untuk hari Rabu terakhir tu. Jadi kalau bulan itu ada 4 Rabu, ya Rabu yang terakhir itu yang dipercayai hari turunnya bala bencana. Nah, untuk tolak bala, pergilah ke Tanjung Keling. Sekarang sudah bukan Tanjung Keling. Pantai Putri. Marah nanti orang Melaka. Sekarang sudah cantik, namanya Pantai Putri. Ya, cantik. Saya selalu pergi karena kebetulan tak jauh dari rumah saya. Tanjung Keling, mandi manda situ. Okey. Apa hukum mandi manda sempena tadi? Tolak bala tadi. Mandi manda sempena tolak bala tadi yang dia yakini kerana bulan Safar hari Rabu terakhir itu hari turunnya. Apa hukum orang melakukan tadi? Masuk tadi mana? 1, 2, 3. Mandi tolak bala kerana kita ni. Orang ni jatuh syirik ke, dosa besar ke, mubtadi' ke. Mubtadi' tu membuat bidah ke atau apa? Mandi tolak bala. Bawalah bunga 7 jenis bunga. Bawa 1 baldi air daripada 7 perigi. 7 perigi. Bawa persalinan 7 helai. Syirik. Itu syirik, mas sekalian. Tolak bala macam itu syirik. Syirik agaknya makruh atau dosa kecil? Dosa besar lah syirik. Sekarang orang-orang ini mungkin sudah pergi usrah. Kemudian setiap bulan Safar hari terakhir taklah lagi pergi ke Tanjung kata apa nama Pantai Putri. Dah tak pergi sana mandi mana karena dia tahu itu perbuatan syirik. Diubah. Karena ini bulan Safar, ni hari terakhir, tak boleh lagi kita mandi manda. Apa kata kita tukar? Duduklah di surau ini. Lepas solat kita bacalah surah apa yang kita boleh hafal, mohon kepada Allah agar Allah jangan timpakan bala. Apa hukum perbuatan seperti itu? Ya, enggak, saya tanya yang mana 1, 2, 3. 3 dosa kecil. Okey, dosa kecil. Ada yang lain jawab? Ada 2 lagi. Masih ada kota 2. Ada ada syirik, dosa, ada tadi ada syirik, ada dosa besar, ada mubtadi, ada dosa kecil. Ada 4. Yang mana satu? Jamaah sekalian, sebenarnya kalau ditukar menjadi bacaan ramai-ramai baca tu mohon pada Allah, orang tu lagi melakukan 2 jenis dosa. Yang sempena Safar, Rabu terakhir Safar pergi ke Pantai Putri, mandi manda, itu melakukan 1 jenis dosa saja. Apa itu? Dosa syirik. Walaupun 2 perbuatan yang dilakukan. 2 syirik. Pertama, 1, meyakini bulan Safar itu bulan turunnya. Itu adalah syirik. Nabi bersabda, la safara. Itu kepercayaan jahiliyah. Orang jahiliyah dahulu bila masuk bulan Safar, memanglah cukup takut. Macam-macam upacara-upacara ritual yang mereka lakukan untuk rupanya budaya jahiliah ini masih diikuti oleh sesetengah orang Islam masa itu. Lalu Nabi melakukan satu kenyataan yang sangat tegas, la safara. Apa maknanya? Tidak ada Safar, bukan makna tidak ada bulan Safar. Bulan Safar ada, tapi la safara maknanya tidak ada bala bencana turun pada bulan. Bahkan Nabi gunakan, tengok, la nafil jinsi, la safara. Macam la roiba tiada sedikit keraguan sikit pun. La haula wala quwata tiada kekuatan sikit pun. La safara mana tiada musibah sikit pun yang turun pada bulan. Jadi meyakini bulan Safar bulan turunnya bencana itu okey ke tak okey? Itu tak okey, itu dilarang oleh Nabi. Seorang yang mandi tadi melakukan satu kesalahan, itu syirik.
Kemudian mandi-manda untuk tolak bala. Kan syirik kan? Sementara yang mengalihkan upacara daripada meninggalkan mandi-manda di Tasik Putri, Tasik Putri, Kuang apa pula? Tasik Putri di Kuang, apa Pantai Putri? Pindah ke masjid atau suruh baca ramai-ramai macam ni, dia melakukan dua kesalahan. Pertama, ia mubtadi, melakukan amalan bid'ah yang tidak diajar oleh Nabi. Yang kedua apa? Apa agak-agak alasan orang tadi mengumpulkan orang lain untuk baca Quran gini-gini? Apa alasannya? Apa akhirnya? Alasan dia yang menjadi sebab dia. Kan karena dalam fikiran mereka masih ada keyakinan bahwa bulan Safar, tengok. Pasti itu. Kenapa Tuhan malam ini kita baca, oh kamu tahu tak ini bulan Safar. Nah, inilah keyakinan, inilah yang sudah dibentras oleh Nabi. Kalau yang pertama kaidah keyakinan itu lalu dibuat amalan syirik, mandi-manda, yang ini pula keyakinan masih ada, lalu dibuat dengan cara yang nampaknya baik. Dan ini lebih bahaya di jemaah sekalian. Dan kesemua itu hanya ikut hawa nafsu. Faham ya? Ikut hawa nafsu. Jadi banyak, contohnya banyak. Sebab kalau orang tu ada nafsu pasti tak buat lah. Tapi ikut hawa nafsu yang madmum, yang madmum, yakni yang tercela, yang tercela. Ya, adapun katalah ikut hawa nafsu yang selain itu, ya hukumnya dosa kecil, paling tidak makruh. Contohnya mas sekalian, tidur boleh ke tak boleh? Kita ada nafsu untuk tidur, boleh? Boleh. Tidur boleh. Dari tidur itu ikut hawa nafsu atau bukan? Tidur itu mengikuti hawa nafsu atau tidak? Iyalah, kalau tak, itu kan nafsu yang suruh tu. Mana tidur? Hanya orang yang pun nafsu saja yang boleh tidur. Kalau tak ada nafsu tak boleh tidur. Itu yang menyuruh hawa nafsu. Tetapi ini jika kita sebenarnya tidak mengantuk, tapi kita memaksa diri kita untuk tidur, itu akhirnya baik kita baik. Wah, masih banyak tugasan, banyak pekerjaan yang bermanfaat boleh kita lakukan. Tapi kita nak juga sebagai tidur bukan tidur, banyak tidur apa? Ya gitu. Dan itu banyak kita lakukan ya mas sekalian. Biasanya orang tidur masanya, jangka masanya pendek, tapi persiapan nak tidur tu lebih lama. Tidur hanya 1 jam, persiapan untuk tidur 2 jam setengah. Tak boleh tidur, tak boleh. Kata ulama salafus soleh, bila malam hari kita nak tidur tak boleh tidur, kan memang belum ngantuk. Sebenarnya Allah telah memberikan kita peluang, melorongkan kita jalan untuk bermesraan dengannya. Kan kalau kita tak boleh tidur, kita boleh baca Quran, kita boleh qiyamul lail. Seakan-akan Allah kata, wahai hambaku, memang sengaja aku jadikan kamu, malam ni tak boleh tidur. Tujuan aku, yakni aku bagi peluang pada kamu seluas-luasnya untuk kamu jumpa aku lah, bermesraanlah dengan aku. Kita diberi peluang dan ruang sebesar itu, kita tak nak jumpa kau, nak tidur juga, tapi tak boleh. Jadi sebenarnya bersyukur. Lainlah kalau tak boleh tidur, namanya penyakit, itu tak patut bersyukur lah. Dah 1 minggu tak boleh tidur itu. Itu kalau ikut salafus salih macam itu, dosa itu tercela. Ya, itu tercela. Bagi orang seperti kita, bila lepas solat isya sudah, solat pada isya sudah, witir pun sudah, kemudian tidur, bangun subuh, kan? Bangun waktu subuh. Itu bagi orang seperti kita, makamnya seperti kita, itu kira okey ke tak okey? Maknanya dosa ke tak dosa? Orang seperti itu. Solat isya sudah. Solat sunat badan isya pun sudah.
Witir pun sudah, dan lepas hari solat itu saya baca Quran satu muka surah sudah. Lalu tidur lah. Tidur hingga bangun-bangun waktu subuh, terus solat subuh. Maknanya tak lambat lah. Itu okey ke tak okey untuk iman macam kita? Untuk iman kita. Apa kesalahan yang kita lakukan agaknya? Ada tak kesalahan atau dosa yang kita lakukan? Tak ada. Kalau tak ada, maknanya itu hasanat ke sayyiat? Hasanat kan? Tapi bagi orang muqarrabin jemaah sekalian, itu salah tu. Nah, ini saya bicara agak lebih tinggi. Tolong jamaah fahami ya. Saya susah nak memahamkan. Begini, ada istilah mereka. Ungkapan yang sangat popular di kalangan ulama-ulama hebat, hasanatus solihin, sayyiatul muqarrabin. Apakah terjemahannya? Hasanatus solihin, apanya? Kebaikan orang-orang yang soleh, atau perbuatan yang baik yang dilakukan oleh orang yang tingkatannya soleh saja, itu ada sayyiatul muqarrabin. Sayyiat, sayyiat lawan hasanat. Ia merupakan perbuatan yang buruk bagi orang-orang yang muqarrabin, orang yang dekat dengan Allah. Saya ulangi, perbuatan baik dilakukan oleh orang mukmin yang taraf tingkatannya hanya soleh. Perbuatan yang sama bila dilakukan oleh mereka yang taraf makamnya muqarrabin, itu dianggap satu kesalahan. Contoh tadi saya katakanlah, malam hari solat isya sudah, solat sunat Islam isya pun sudah, witir pun sudah, baca Quran walaupun satu muka surat sudah, lalu tidur. Kan, tidur hinggalah baru bangun selepas masuk waktu subuh, dan kemudian solatnya pula berjamaah juga tu. Mana tak ada tak perbuatan dosa atau larangan Allah yang kita langgar kalau kita buat itu? Tak ada. Maknanya perbuatan kita lakukan tu sayyiat ke hasanat? Hasanat lah. Itu hasanat. Tapi kalau orang-orang dah maqam muqarrabin, maqam lebih tinggi daripada kita, tidur lepas isya walaupun tadi baru bangun subuh, itu baca kesalahan, merasa berdosa, mohon ampun pada Allah. Ya Allah, mohon ampun ya Allah, malam ini hamba-Mu hanya tidur je kerja dia. Yang sepatutnya sebagian malam tu hamba-Mu untuk apa? Gunakan untuk bermunajat. Ia merasa berdosa, merasa bersalah karena dia tidak qiyamul. Itu orang muqarrabin. Kalau orang solehin, qiyamus soleh, qiyamus lail sunnah je. Jadi beza yang dirasa oleh muqarrabin dengan yang dirasakan oleh solihin tak sama. Salah satu contoh lagi. Ada orang susah jumpa kita, minta pertolongan, minta bantuan. Saat itu pula kita sebenarnya tidak mampu nak membantu. Ada orang datang minta bantuan kepada kita, ketika itu pula kita tak mampu nak bantu. Jadi kita pun tak bantulah. Itu okey ke tak okey? Okey ke tak okey? Jangan ragu-ragu jawabnya. Nah, okey ke tak okey? Untuk kita. Okey Ada orang susah jumpa kita, minta tolong, kita tak mampu bantu sebab kita pun macam mana cik, saya pun tak boleh lah aku ni. Bagi kita mungkin okey lah, hasanat.
tapi pernah cucunda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan curang, cicit baginda Nabi. Yani Ali Zainal Abidin namanya, radhiyallahu anhu. Ali bin Husain bin Ali. Jadi senang, si Husain ni anak Ali kan. Husain bin Ali kan, bin Abi Talib. Husain punya anak dibagi nama ayahnya Ali. Jadi orang dulu tak pening, orang sahabat Nabi nak beli nama anak tak perlu buku senarai nama-nama Islami. 3,000. Beli 2 buku mana 6,000. Pilih satu. Tapi tak ada satu yang sesuai. Lah bukan. Ini luar biasa cicit Nabi ini. Pernah ada orang miskin datang menemuinya, minta bantuan. Kebetulan saat itu cicit baginda Nabi ini tidak punya apa-apa yang hendak dibagi, karena dia pun ngam-ngam lah hidup dia. Sebenarnya tak ada masalah, tak ada salah pun. Tak tolong orang susah, bila kita sendiri susah tak salah pun. Tapi karena Imam Ali Zainal Abidin ini makomnya bukan hanya solihin, makomnya malam hari qiyamul lail tak tidur, menangis mohon ampun pada Allah kerana siang tadi tak tengok. Kebaikan bagi kita, amalan yang bila dilakukan oleh kita kan kita baru makom solihin, itu baik. Tapi kebaikan perbuatan yang sama bila tidak dilakukan oleh orang muqarrabin, dianggap satu sayyiat. Jadi beza. Jadi yang elok agaknya yang mana ni? Pak Jawab pilih yang mana? Jadi solihin atau muqarrabin? Solihin aja lah. Jadi kalau jadi muqarrabin stres nanti. Wah, muqarrabin surganya paling tinggi jam sekalian. Ini surganya paling atas sekali muqarrabin. Solihin itu paling bawah. Ingat, solihin itu makom terendah. Dalam bahasa Arab dipanggil solihin itu adna darajatin najat minan nar. Soleh itu adna darajatin najat minan nar. Makom tingkatan terendah untuk menyelamatkan seseorang dari neraka. Maknanya orang soleh ini masuk surga dengan syarat yang paling minimum. Ibarat pelajar katalah masuk universiti, pointernya berapa yang paling minimum diterima universiti di sini berapa? Kalau 4 tu pensaraf pun tak berani mengajar. Berapa? 2.3 2.4. Maknanya yang paling Allahu Akbar. Maknanya kalau kau rendah sebab sikit neraka dahululah. Jadi solihin sebenarnya bukan makom yang tinggi dalam agama, makom terendah. Jadi syaratnya betul cukup makanlah. Kalau kurang sikit aja singgah di neraka. Terus masuk surga. Sebab itu makomnya paling bawah. Yang paling atas muqarrabin. Muqarrabin itu macam itulah. Bagi dia bila malam itu hanya untuk tidur saja, walaupun solat isya sudah, solat witir sudah, baca Quran sudah, tapi tidurnya hingga 6 jam, menangis pagi hari itu. Adam alaihissalam ketika di surga itu kira muqarrabin atau solihin di surga. Nabi Adam ketika Nabi Adam di surga itu kira darjahnya solihin atau muqarrabin. Muqarrabin kan di surga dekat dengan Allah. Allah bercakap dengan Adam pun gunakan bahasa dekat. Hadhihi sajarah, pokok ini. Mana bila Allah bercakap dengan Adam, Allah sebagai mutakalim, Adam sebagai mukhatab, gunakan kalimat, gunakan kosakata ini. Maknanya antara Allah dan Adam sangat hampir makomnya, sangat dekat. Lalu Adam oleh Allah Subhanahu wa taala dihukum. Hukuman pertama yakni terdedah aurat. Hukuman kedua oleh Allah disuruh meninggalkan surga. Betul kan? Meninggalkan surga. Hukuman Allah ni pasal apa? Apa puncanya? Adam melanggar larangan Allah. Betul? Adam melanggar Allah ni seng atau ter? Ter atau seng?
tersilap, bukan sengaja kan? Quran kata fanasya, Allah kata Adam lupa. Maknanya Allah mengakui bahwa Adam tu terlupa. Fanasya walam najid lahu azman dalam surah Taha. Adam terlupa bahwa itu larangan aku, dan aku tidak dapati dalam diri Adam ni kesengajaan. Maknanya buat salah kerana terlupa, tersilap. Okey. Anak Adam seperti kita, kalau buat salah terlupa, dosa tak dosa? Kita puasa Ramadan tengah hari tiba-tiba makan menambah pula tu, tambah sedap pula. Sekali dah kenyang pula, lah puasa lah macam mana? Dosa tak dosa? Tak dosa. Iya, percayalah puasa kita sah. Dan lepas itu ya puasalah, nanti tunggulah berbuka. Buka ramai-ramai. Kawan sindir ya nohen aja lah. Awak ni dah kenyang dah, tak sabur-sabur. Memang dah kenyang dah. Kita melanggar larangan Allah, itu dosa sepatutnya kan? Dosa membatalkan puasa macam tu. Tapi karena kita melakukannya tidak sengaja, kita terlupa, tidak dikira sebagai salah dan dosa. Adam melanggar larangan Allah, tersilap, terlupa. Allah anggap salah atau tidak? Pasal apa Adam melakukan kesalahan karena terlupa, saat tersilap dianggap salah? Kita buat salah karena terlupa, Allah tak apa. Kenapa macam beza alam bulan kita? Dia dekat. Sebab itu orang tu semakin dekat dengan Allah jemaah sekalian, tak boleh buat silap sikit pun. Allah akan tegur. Tapi jangan jadi lawyer buruk lah. Kalau begitu saya tak nak dekat-dekat, jadi kalau pula salah tak tegur. Iya, jemaah sekalian. Dan tegurannya bukan kecil-kecil. Keras tu tegurannya. Itu tanda bahawa orang ni makamnya dekat dengan Allah. Sehingga kasih sayang Allah kepadanya sangat besar. Karena Allah sangat sayang kepadanya, maka kekasihnya Allah tak izinkan buat salah sikit pun. Tapi kalau jauh, biar je lah. Apalagi kalau Allah biarkan, biarlah mau mabuk kamu, itu lagi. Begitu sebetulnya. Jadi bagi kita biasa. Mungkin satu malam tidur tak apa, tak dosa. Tapi coba tanya, dan tidur tadi ikut hawa nafsu kan? Tapi tanya orang muqarrabin, itu salah besar tu. Pasti mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah itu ya, jadi Allahu Akbar. Sebab itulah jamaah sekalian, satu di antara jihad yang terbesar dalam agama Islam. Bahkan ada ulama mengatakan afdalul ibadah. Apa itu? Ibadah yang paling agung, yang paling besar sekali dalam agama kita, yakni mengawal atau menahan atau menguasai hawa nafsu. Itu ibadah yang besar, itu jihad yang paling besar, Jamaah boleh lihat firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah An-Nazi'at ayat 40 dan 41. Ayat ini Allah memberikan kita panduan jalan yang paling mudah untuk kita masuk surga. An-Nazi'at, surah yang ke-79. Ayat 41. Ya, 41. Surah Syafantana. Ayat ini benar-benar merupakan khabar gembira bagi kita sebagai hamba Allah. Saya yakin sebagai manusia, sebagai orang Muslim, pasti cita-cita terbesarnya yakni masuk surga. Itu cita terbesar tu.
Tak mungkinlah cita-cita harapannya hanya punya rumah, anaknya pandai-pandai, tak mungkinlah. Pasti umur panjang. Pasti cita-cita terbesarnya masuk surga. Nah, karena cita-cita besar kita masuk surga, Allah rupanya bagi kita tips, bagi kita cara termudah, jalan yang paling luas untuk kita masuk surga. Rupanya hanya perlu 2 syarat. Siapa kata masuk surga itu susah? Untuk mendapatkan surga hanya perlu 2 syarat dalam ayat yang kita nak pelajari lah. Ya, tolong ini ayat sedih baca supaya hati kita ni berbunga-bunga. Kita sentiasa bersikap tafaul, optimistik. Jangan jadi orang mukmin beramal itu sentiasa pesimis saja, mesti optimistik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Wa amma, dan adapun, man, siapa sahaja. Ini bukan siapa saja. Makna bila siapa saja ni tak kira lah laki ke perempuan ke, orang Arab bukan Arab ke, orang Afrika ke, orang Asia ke, tak kira lah kaya ke miskin ke, siapa saja. Terbuka. Allah menawarkan peluang masuk ini terbuka pada siapa saja. Syaratnya untuk masuk surga hanya ada 2. 1, man khafa, dia takut, maqama rabbihi, akan kedudukan Tuhannya. Itu 1. Takut akan makom ke Allah Subhanahu wa taala. Allah itu penciptanya, Allah itu maha mulia, Allah itu maha mengetahui, Allah itu maha perkasa, Allah itu maha bijaksana, Allah itu maha membalas. Itulah kenal Allah, kemudian takut akan semua itu. Sehingga setiap kali nak melanggar larangan Allah, ingat bahwa Allah maha melihat, kan? Bila ia nak berbisikkan, bercakap satu sama kawan, berbisik yang tak elok, dia ingat bahwa Allah maha mendengar. Sehingga keinginan untuk terus berbisik karena tak baik tak jadi dah. Tak jadi melakukan perkara yang tak elok karena yakin Allah melihat dan mendengar. Itu namanya nahan nafsa. Wa nahan nafsa. Dan ia menahan. Nahan nafsa itu menahan nafsu. Bahasa Melayu ni nahan nafsa, menahan nafsu. Naha itu mencegah, kan? Nafsu maknanya hawa nafsu itu. Keinginan memanglah kalau ikutkan hawa nafsunya, dia nak buat benda itu. Tapi ia tahan keinginannya kerana dia yakin Allah tahu ini. Allah melihat ini. Allah mendengar ini. Allah mencatat ini. Dan nanti Allah akan, itu namanya takut maqam rabbih. Sehingga mampu mengawal hawa nafsunya yang tak baik lah. Yang tak baik. Hanya 2 je, kan? Depan kita, permintaan Allah pada kita ni hanya 2. 1, buatlah. 2, jangan buat. Okey? Bila Allah kata buatlah, kita pun mesti buat semata-mata kerana Allah. Kalau ikutkan hawa nafsu, perintah Allah itu kita tak buat, kan? Jangan, itu hawa nafsu. Tapi hati kita kata, iman kita kata, kalau awak tak buat, walaupun nafsu kamu kata jangan buat, Allah tahu nanti kamu akan disoal. Akhirnya kita nafikan keinginan hawa nafsu, kan, yang menyuruh kita tak buat semata-mata karena hanya itu saja ya, Mas, kan, untuk masuk surga. Apa Allah kata? Fa innal jannata hiyal ma'wa. Apa tu? Maka sesungguhnya surgalah, dialah al-ma'wa, tempat
tinggal atau tempat berteduh atau tempat perlindungan atau tempat kembali. Banyak ma'wa ni maknanya. Daripada awa yakwi. Awa tu maknanya melindungi pun boleh. Macam Allah perintah pada ashabul kahfi. Fa'u ilal kahfi. Wahai hambaku, pergilah kamu cari perlindungan, tempat sembunyi dalam gua. Maka gua waktu bagi ashabul kahfi namanya ma'wa. Namanya ma'wa. Dah jadi bahasa Melayu jadi ma'wa tu lah. Jadi ma'wa tu penting kerana ma'wa tu tempat tempat berlindung, tempat mengadu, tempat mengitu. Dan Quran ada ma'wa tu ada, pakwa yang tak ada dalam Quran. Itu tak tahu kenapa. Surga, neraka pun dipanggil ma'wa dalam Al-Quran. Tapi neraka ma'wa bagi orang kafir. Jadi orang kafir pun nanti cari tempat berlindungnya, tempat kembalinya, tempat rehatnya neraka lah. Hanya dua ini jadi semakin tengok. Satu di antara syarat untuk masuk juga mengawal, menguasai hawa nafsu, keinginan hawa nafsu. Dahulu pernah saya beritahukan, jemaah sekalian, macam mana kita nak kenal keinginan hawa nafsu yang tak baik ni? Hawa nafsu dalam arti kata yang negatif ni, macam mana kita nak kenal? Apa saja yang bercanggah dengan syarak. Kemauan kita, jemaah sekalian, kemauan kita, perbuatan kita, kemauan, ucapan yang bercanggah dengan syarak, itulah pasti nafsu yang menyuruh. Hawa nafsu menyuruh. Sebab kaidahnya mudah. Bila Allah suruh buat, hawa nafsu kata jangan buat. Dia macam itulah. Bila Allah kata jangan buat, hawa nafsu kata buatlah. Orang lain pun buat. Jadi menafikan, menahan hawa nafsu maknanya kita sentiasa ikut apa yang Allah suruh dan mengikut apa yang suruh itu semata-mata kerana Allah. Masuk surga kita jemaah sekalian. Takut akan makom. Saya ingin tanya jemaah sekalian. Orang mukmin yang mencuri, katalah seorang mukmin yang mencuri. Agak-agak si pencuri mukmin ini yakin atau tak yakin bahwa Allah Maha melihat? Dia orang mukmin syaratnya dan dia pernah belajar akidah. Dan mencuri itu pun selepas balik usrah. Jadi walaupun dia mencuri, agaknya dia iman atau tak beriman bahawa Allah itu Maha melihat? Beriman, percaya. Pertanyaannya, macam mana orang beriman, orang itu yakin bahawa Allah Maha melihat tapi dia mencuri? Bahawa mencuri itu larangan Allah. Coba apa agaknya sebabnya? Apa agaknya? Jalan memang ikut hawa nafsu lah. Macam mana keimanannya, keyakinannya bahawa Allah Maha melihat masih tak mampu menghalangnya daripada mencuri? Dia iman bahawa Allah tu Maha melihat. Tapi macam mana imannya kepada Allah yang dia Maha melihat masih tak mampu nak mengawal, nak mengalahkan hawa nafsunya? Apa sebabnya? Ada yang tahu jawapannya? Tolong sila jawab. Itu jawapan yang paling teruk. Minta maaf, itu jawapan paling teruk. Tak, sebab orang biasanya itu Nabi kita, tak boleh. Tak boleh kata begitu. Nabi dilantik oleh Allah daripada kalangan manusia itu, apa maksudnya? Supaya umatnya mengikutinya. Itu kata Quran. Kenapa Allah pilih Rasulnya daripada kalangan manusia? Karena Allah wajibkan manusia mengikutinya. Dan maknanya Nabi itu boleh diikuti dan umatnya mampu mengikuti. Hanya saja mau tak mau. Sebab itu Allah kata, aku tak jadikan Rasul itu malaikat. Sebab kalau aku lantik malaikat jadi Rasul, pasti kamu punya alasan. Itu malaikat, tak perlu makan, kami makan le.
Jadi jangan jawab itu, tak boleh itu. Itu Nabi, kita manusia biasa, tak boleh. Itu sahabat yang paling teruk itu dalam agama. Tahu apa jawabannya? Dia iman pada Allah, yakin Allah tu maha melihat. Tapi macam mana keimanan macam tu masih tak mampu mengalahkan hawa nafsunya? Sepatutnya bila dia iman tu, hawa nafsunya boleh dikalahkan dah. Jamaah sekalian, rupa-rupanya beriman kepada Allah, bahawa Allah tu maha melihat, belum cukup. Belum mencukupi orang tu jadi baik. Belum. Yang menyebabkan orang itu tak mencuri walaupun ada peluang, itu bukan kerana dia iman bahawa Allah maha melihat. Yang boleh menghalang orang untuk mencuri walaupun tidak ada peluang, jika orang itu merasa dilihat oleh Allah. Sama ke serupa? Orang yang yakin Allah maha melihat dengan orang yang sentiasa merasa, lain ke serupa? Kesannya, maksudnya kesannya dalam diri lain. Kalau setakat percaya, semua orang percaya, tapi dia yakin Allah melihat. Tapi masalahnya saat ia mencuri atau nak mencuri, dia tidak merasa dilihat. Itu masalahnya. Kalau setakat percaya, itu hubungannya keluar, kan? Keluar. Tapi adakah orang yang yakin Allah tu maha melihat juga merasa bahawa Allah sentiasa melihatnya? Belum tentu. Jadi imannya sebenarnya hanya bersifat teori dalam bahasa agama, bersifat ilmi, belum bersifat amali. Kalau amali mesti itu. Jadi kita bukan hanya wajib yakin Allah maha melihat, tapi hendaklah kita wajib sentiasa merasa dilihat. Kita bukan sekadar wajib meyakini Allah maha mendengar, tapi hendaklah kita wajib sentiasa didengar. Kalau kita sentiasa merasa didengar oleh Allah, pasti kita tidak berani mengucapkan yang bukan-bukan. Itu yang dikatakan oleh Nabi tentang ihsan. Ihsan itu yakni kamu menyembah Allah macam mana? Seakan-akan kamu melihatnya. Kalau tak boleh, yakinlah Allah. Oh, itu orang akan jadi baik. Sentiasa merasa dilihat, itu jadi baik. Kalau hanya yakin Allah melihat, belum tentu. Allah melihat tak apa. Malaikat melihat tak apa. Malaikat melihat tak apa. Jangan orang kampung tahu. Sebab kalau orang kampung tahu, kalau malaikat tahu tak apa, dia tak bising. Kalau orang kampung tahu, bising. Susahlah. Kita bawa kereta di highway, sudah melepasi speed limit 110, kita bawa 18. Dari arah yang pertama tiba-tiba ada orang flashlight. Kita faham apa maksud bila orang mana orang tu beritahu kita yang depan tu ada Pak Mat Pacak, kan? Ada Pak Mat Pacak. Kita yakin depan itu ada polis, itu ada kamera tu, dan dia sedang mengawasi kita, dan kita merasa bila kita merasa diawasi oleh kamera, agak-agak kita perlahankan atau kita tambah laju? Perlahan. Ketika kita merasa diawasi, pasti itu baru merasa tu. Setelah jalan 1 kilometer, rupanya tak ada. Kawan tadi tipu je. Dia kasihan, mungkin takut kita kena pelaju sangat. Akhirnya kita pun, apa lah kau tak ada, pecuk lagi. Apalagi tengok tak ni, saya buat tepi jalan tu, kurangkan laju. Mana? Kurang laju rupanya. Dia salah faham dengan signboard. Signboard tu kurangkan laju. Dia fikir awak kurang laju. Jadi itu baru ada keyakinan bahawa depan tu ada polis yang sedang memperhatikan
pemanduan kita. Kita jadi perlahan. Walau tak ada pun. Itu baru kepada manusia. Sekarang Allah ini sentiasa memperhati kita 24 jam sehari semalam. Setiap saat dalam minitnya. Jadi kalau orang merasa ya takkan nak buat yang pasti hawa nafsu nanti akan kalah. Inilah yang dimaksud khaufa maqama rabbih, itu macam itulah. Takut akan kedungan Tuhannya sehingga dia mampu nahan nafsa. Mampu menguasai hawa. Ganjarannya bukan main-main ya mas sekalian. Hadiahnya fa innal jannata hiyal ma'wa. Saya suka ayat ni mulai daripada belajar dahulu. Karena ayat ni benar-benar memberikan kita peluang untuk masuk sangat besar. Sekaligus ayat ini mengajar kita ikhlas dalam beramal. Sebab yang penting Allah nampak sudah. Orang lain tak nampak, bukan urusan kita. Janji Allah nampak, janji Allah tahu, sudah. Orang lain tak tahu tak apa. Jadi hati jadi lega, lapang. Orang tak lapang tu bila seorang tu risau, orang lain tak tahu. Aku dah penat-penat, kau orang lain tak tahu. Sia-sia. Akhirnya hawa nafsu berleluasa lah. Suruh kita untuk beritahu pada orang lain. Bila kita berbuat amalan dan tak ada orang melihat kita, agaknya kita dah selamat atau belum daripada riak. Kita buat ibadah dan tak ada orang melihat, adakah kita dah selamat daripada riak atau belum? Belum atau sudah? Sudah mah. Dengar dululah. Belum. Karena riak itu memperlihatkan orang melihat. Tapi jangan selesa dulu. Bila kita sudah bebas dari riak, ada adik riak datang, namanya sum'ah. Sum'ah itu memperdengarkan. Boleh jadi kita sudah bebas daripada riak, tapi belum tentu kita bebas daripada sum'ah itu memberitahu pada orang lain agar orang lain tahu ibadah kita. Ima dengan percakapan, ima dengan makhluk yang bernama handphone, ima dengan selfie. Apa tujuannya ibadah pakai selfie? Coba kalau bukan karena supaya orang lain tahu, coba apa tujuannya? Yalah, tujuannya apa ya? Tujuan supaya apa? Coba apa tujuan orang buat selfie ketika sedang tawaf? Ya, selfie ni apa ni, baru dapat 3 pusingan ni. Oh, ramai orang. Satu grup 420 orang yang sebenarnya tak tahu yang kawan ni sedang umrah. Pasal itulah hanya semua tahu lagi. Tahniah awak umrah. Macam mana tu cuaca? Di situ sebelah kanan tu ada restoran Melayu tahu kan? Bos anda. Coba apa tujuan kita antarkan mereka pada grup? Kalau kita jujur menjawab, pasti tujuannya agar orang lain tahu yang kita, dan itu namanya sum'ah. Dan sum'ah itu menghapuskan pahala ya mas sekalian. Jangan fikir hanya riak aja, riak bebas adiknya datang, namanya sum'ah. Kalau sum'ah selamat, datang adik yang bungsu, namanya ujub. Ini 3 kembar nih, 3 saudara kembar nih. Itu paling susah. Dan semua itu yang menggerakkan kita untuk riak ke, untuk sum'ah ke, untuk ujub ke, itulah hawa nafsu. Penat-penat kita beramal, penat-penat kita beribadah, bukan main susah, tapi las-las kita sendiri kita hapuskan. Jadi akibat kegagalan kita mengawal. Sebab itulah ayat yang ke-40 dan 41 surah 79 ini betul-betul bagi saya surat yang sangat menggembirakan lah. Memberikan harapan, rojak, sekaligus menimbulkan rasa takut. Ini hebatnya ayat Quran. Ayat ini bila kita renungkan bersama, boleh menimbulkan rasa harapan,
berbunga-bunga hati kita, karena rupanya syarat masuk surga mudah, hanya 2 je. Tapi sekaligus timbul rasa takut. Kan di situ ada maqama rabbih. Jadi betul-betul semata-mata dia lakukan itu kerana Allah Subhanahu wa taala. Merasa Allah melihatnya, merasa Allah mendengarnya, merasa Allah mencatatnya, merasa Allah lah yang nanti akan mempertanggungjawabkannya, dan seterusnya dan seterusnya. Jadi kalau boleh kita simpulkan untuk sementara, bermakna menguasai hawa nafsu, mengawal hawa nafsu yang jahat inilah, makna kita sudah nilainya 50% kita sudah dapat syarat masuk surga. Tinggal cari yang 50 lagi lah. Besar je mas sekalian. Jadi apapun sebenarnya mengikuti hawa nafsu yang negatif adalah keburukan. Sebab ikut hawa nafsu ada yang positif kan, ini yang negatif. Pasti keburukan. Sama ada hingga yang paling besar namanya syirik atau kufur, ataupun mungkin jatuh dosa besar, atau mungkin fasik, yakni mubtadi', atau mungkin dosa kecil dan tercelah. Mengikuti hawa nafsu mana tidak ada untungnya, pasti kerugian. Bahkan belum sempat saya sampaikan, saya baru ingat salah satu makna al-hawa, hawa, ha, waw, alif, satu di antara maknanya dari segi bahasa, yakni halaka, binasa. Satu di antara makna hawa, hawa tadi maknanya kan hati, condong kecenderungan hati pada sesuatu yang dia suka kan. Dari segi harfiah secara bahasa lughatan, makna hawa itu halaka, binasa. Hawa itu maknanya binasa. Faqat hawa, dalam Quran ada faqat hawa, sungguh ia akan binasa. Jadi seakan-akan Allah beritahu kita siapa yang mengikuti hawa nafsu pasti akan binasa, begitulah. Ikut nafsu binasa. Dan itu sesuai dengan hadis Melayu ke? Apa hadis Melayu? Ikut hati mati, ikut rasa. Oh, ikut rasa binasa. Oh, rasa tu binasa. Itu betul. Oh. Kalau ikut nafsu lesu, seronok lesu je. Lesu tu penat dia. Penat tidur je dia. Hawa tu satu dari mana? Ha, waw, alif maksurah, halaka, binasa, hancur. Itu satu dari antara maknanya. So, berat sekali. Sangat berat. Itu ada dalam Al-Quran. Ya, dalam Al-Quran. Itulah jemaah sekalian amaran Allah yang bagi saya sangat mustahak, penting sekali untuk kita ambil berat. Mudah-mudahan mendapat manfaat. Alhamdulillah kalau dapat dimanfaat bersama. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Tutup dengan bacaan tahqiq farah dan surah wal asri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'asr. Innal insan lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.